Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini n wass n larebɛa, 23 novembre 2022, akken d-ittili mkul ass, kul ass ḥaca ma neɛya, mkul ass ɣef 9 alamma neɛya. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi taḥawact isallen n wass-akini, ma tebɣam ad asen-id-teslem. Qqimet-d yid-neɣ akka ciṭuḥ, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Tanemmirt. I akka, azul i tikkelt nniḍen, anda a wen-iniɣ, ttmenniɣ kan taḥawact n wass-akini ad awen-teɛǧeb. Le sommaire n wass-akini, bien sûr, ad d-nawi ɣef wayen i d-itteffɣen ɣef terbaɛt n la JSK, akk d tamsalt n la reprise d'action n Mobilis, lɛalaqat Mobilis akked la JSK. Ad d-nawi diɣenni ɣef la Coupe d'Algérie, taqbuct n ddabex uḍar, yella wejdid, les matchs retard diɣenni i d-itteddun i terbaɛt n la JSK, akked diɣen ad d-nawi ɣef la Coupe du Monde, ɣer wanda tessaweḍ, ladɣa les matchs i d-iḍran ass-akini akked yiḍelli, ad d-nesmekti wid deg yiḍelli s yiḍelli. Ihi akkagi, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen bac ad d-nawi, ad d-nebdu imahat s temsalt ẓẓayen, tamsalt meqqren, bien sûr, d ayen yeɛnan l'intérêt n Mobilis i la JSK. D imḍebbren n la JSK kan i d-yewwin awal jusqu'à présent. Iḍelli yewwi-d awal Yazid Yarican s wudem unṣib deg uɣmis n Compétition, anda i d-yenna belli tella-d temlilit gar-as netta akked wid yeddan yid-s, Ǧaɛfer Ayt Mulud n CSA, akked diɣen le DJS, la wilaya n Tizi Uzzu, s isem-is représentant lwali, iḥḍer-d yiwet n temlilit, nutni akked le PDG n Mobilis. Ass-akini, iḍelli Yarican yewwi-d kra ɣef wacu i f-ihedren, ladɣa d akeččum n Mobilis ɣer la JSK, s les actions, c'est rachat d'actions. Donc, ass-akini, Ayt Mulud yenna-d un peu plus, yenna-d kter n wayen d-yenna Yazid Yarican. Xedmeɣ-awen-id une vidéo, wwiɣ-awen-id l'essentiel n wayen d-yenna, ad d-nɛiwed l'essentiel n wayen d-yenna, dima deg uɣmis n Compétition i s-id-communiqué, la page officielle la JSK, ar tura ur d-yelli ara kra, ur d-yeffiɣ ara kra s wudem unṣib. Ula d Mobilis diɣenni, xas yella-d un entretien n le PDG n Mobilis akked yiwen n site umi qqaren La Patrie News, meɛna ur d-yelli ara lhedra ɣef temsalt-agi. D acu kan, ffɣent-d les images belli nnejmaɛen u hedren ɣef temsalt n la JSK, hedren ɣef lḥala n la JSK. Akka i t-id-yexdem Mobilis di la page officielle-ines, n Mobilis officiel, d'ailleurs akka i s-qqaren. Donc, ass-akini, Ayt Mulud yewwi-d awal ɣef temsalt-akini, yewwi-d, yenna-d akkenni belli Mobilis tebɣa ad tuɣal actionnaire majoritaire di la JSK. D wakini i d-yenna d awal ɛla ḥsab ayen d-wwin deg uɣmis n Compétition. D acu kan, yerna yenna-d belli mazal yettkemmil lhedra gar-asen, gar snat tamiwin. D acu diɣen i confirmé-d, yenna-d: on a une même vision des choses. Ça veut dire msefhamen en quelque sorte la vision diɣen amek ar wanda tetteddu la JSK. U yenna-d à la fin diɣen belli c'est dans l'intérêt de la JSK i d-yettili wayakini. Donc, tura d acu ara d-nini nekkni? Ad d-nini, ɛla ḥsab isallen i d-itteffɣen, ad yili Mobilis dayen conclun tamsalt sur le plan des relations, des engagements, akkagi, msefhamen. Tura, bien sûr, d la procédure. Amek ara d-teḍru la procédure? Amek ara d-tekcem Mobilis ɣer la société n la JSK, axaṭer tella une SSPA? Amek ara d-tekcem? Ɛla ḥsab ayen d-nefhem nekkni, puisque ad tuɣal actionnaire majoritaire, lmeɛna-s tuɣin ara taɣ des actions. Wi ara s-izenzen les actions akini? Est-ce que les actionnaires, teẓram llan 14 neɣ 15 les actionnaires, est-ce que d widak ara izenzen les actions, widak ur ssawḍen ara ad sɛun la majorité? Donc c'est le CSA i yesɛan la majorité des actions, akken teẓram, waqila 94% des actions sont détenues par le CSA. Donc le CSA kan ara yeǧǧen ad d-ifek, ad yezzenz les actions i Mobilis, bac ad tuɣal majoritaire. Donc amek ara d-teḍru temsalt-akini? Ma ttafqen, acḥal, amek, ar wanda tteddun, et cetera. Amek ara d-tili la procédure? Ad d-tili ɛla ḥsab nekkini akken tt-ttwaliɣ, akken tt-ssneɣ, akken c'est une hypothèse, c'est que tamezwarut, une fois msefhamen ɣef kullec amek ara xedmen, donc le président terbaɛt du conseil d'administration n la JSK ad d-convoquer une assemblée générale des actionnaires. Ad d-ruḥen les actionnaires, anda ad sen-fken aynat, donc asenfar akini, neɣ le projet akini, ad t-débattin di le conseil des actionnaires. D-ruḥen akkit les actionnaires, anda ils vont soumettre le projet akini, anda ad d-tekcem Mobilis. Umbeɛd dinna, bien sûr, ma yella le CSA iwufeq, d netta qui est majoritaire, donc le projet, il va être approuvé. Normalement, il n'y aura aucun problème, imi msefhamen, akka t-id-yenna Mass Ayt Mouloud Djaɛfar, yenna-d on a une même vision des choses. Donc, d acu ara yeḍrun mbeɛd? Donc, dinna, le nouvel, une fois yella-d wayakini, ad stenyin belli dayen le Mobilis tewwi une part des actions, une part majoritaire des actions. Yezmer lḥal, akka wen-id-nniɣ, c'est le CSA qui va céder les actions-nni. Bien sûr, il y a une contrepartie, tinna ad d-tbin mbeɛd. Umbeɛd, une fois formalisé, dayen yekcem, qeblen ayakini les actionnaires. Donc, il y aura un PV pour ça. Donc, umbeɛd dinna, l'actionnaire majoritaire akini, llant des hypothèses amek ara yexdem. Ad yuɣal Mobilis ad tuɣal actionnaire majoritaire. Donc, netta yezmer ad yeǧǧ tilufa ad ɛeddint akkagi, ma ifuk useggas, neɣ ad yeǧǧ le conseil d'administration ad ileḥḥu akkagi, neɣ ad yintégrer le conseil d'administration, ad yessekcem yiwen-ines ɣer le conseil d'administration. Umbeɛd, melmi yekcem ɣer le conseil d'administration, neɣ une fois yekcem ɣer le conseil d'administration, donc ad yettekki, ad iwali akkit amek i txeddem, amek i tleḥḥu la SSPA et JSK. Umbeɛd, syenna, L'actionnaire majoritaire akini ad iconvoquer diɣenni une autre assemblée générale anda yezmer ad yestixer kra n wid yellan di le conseil d'administration, neɣ yezmer ad ibeddel le conseil d'administration akken ma yella. D tikini, grosso modo, la procédure akka ara d-tili. Intégration d'une nouvelle, tamezwarut ad qeblen, parce que le CSA yesɛa la majorité, donc ad qeblen de le vote, donc ad qeblen, zzenzen, ils vont avaliser le projet Mobilis, ad tekcem Mobilis, umbeɛd dinna, une fois teqqel Mobilis actionnaire majoritaire, ad xedmen, ad intégrer le conseil d'administration, le conseil d'administration, s-nini, élargi, dinna ad iconvoquer une autre assemblée générale, anda soit ad nommen un autre conseil d'administration, soit ad beddlen kra n wudmawen i le conseil d'administration, umbeɛd dayen, akken ad tleḥḥu, umbeɛd la SSPA JSK ad tbeddel udem s wudmawen nniḍen, surtout, bon, le conseil d'administration, yezmer ad d-nini, zemren ad as-ǧǧen akka, grosso modo, akka i llan, ad d-rnun kan win, soit ad ibeddel le président, soit ad beddlen des membres kan di le conseil d'administration. Sin ɣer-s, bien sûr, le mode d'application tura diɣenni, une fois tɛedda tinna, ad nesteqsi d acu les avantages, d acu yesɛa les avantages le CSA, imi ara yuqem, imi ara yexdem akkagi. Tamezwarut, akken teẓram, Ayt Mulud, asmi d-yeqqel le CSA, aṭas i yeṭṭalaben une société nationale, u Ayt Mulud, icebba-d Rebbi, yewɛed bac soit ad d-tili l'augmentation du capital, soit ad d-tili akka une société nationale, anda tezmer ad tbedd ɣer terbaɛt n la JSK. Donc, d acu ara yerbeḥ le CSA? Ad yerbeḥ le CSA un financement, les disciplines sportives nniḍen, aṭas les disciplines sportives nniḍen i yettrajun la JSK bac ad lḥunt, s wacu i ara lḥunt, s la vente des actions akini, u diɣenni ad d-ilin mebla ccek ccuruṭ gar CSA akked Mobilis, bac Mobilis ad tfinansi diɣenni mkul aseggas, ad tili une part de financement akkagi i le CSA, bac ad développer les autres, donc, disciplines. Donc, tura tamsalt akini llan wid yettwalin les procédures nniḍen, anda qqaren am akken c'est une augmentation du capital, ça n'a rien à voir avec l'augmentation du capital. D'ailleurs, abrid iɛeddan, le conseil d'administration nnejmaɛen ɣef le cas n Ɛacur Cellul, anda bac ad t-id-intégren di le conseil d'administration, ad t-id-rnun comme actionnaire. Donc, normalement, c'est l'occasion anda tura ar zdat, nnan-ak ur stenyan ara, yeffeɣ-d lexbar, ur stenyan ara le PV, et cetera. C'est parce que ilaq ad iɛeddi zdat les actionnaires. Nutni ara yapprouvin, c'est pas le conseil d'administration ara yapprouvin le nouvel actionnaire, c'est les autres actionnaires qui vont approuver. Donc c'est l'occasion ad approuvin, y compris pour Mobilis, akked diɣen d Ɛacur Cellul, ils vont approuver l'intégration di l'assemblée des actionnaires, parce que l'assemblée des actionnaires, c'est des actionnaires. Nutni yettnommin le conseil d'administration. Yella le conseil d'administration, netta i dirige la société s yisem les actionnaires. Voilà, akka i leḥḥunt tlufa. Ayen yeɛnan l'augmentation du capital neɣ l'ouverture du capital, icebba-yi-d Rebbi ur tt-xdimen ara takini, xaṭer mulac ad yili imahat wemberrez, kul yiwen ansa ara d-iruḥ. Xaṭer tura ma xedmen l'augmentation du capital, nniɣ-t-id plusieurs fois, l'augmentation du capital, c'est interne i la société. Est-ce que les actionnaires sɛan idrimen bac ad d-rnun? Ur sɛan ara. Wid i d-yefkan ttalsen i tkebbanit n la JSK. Widak-nni skukblen wiyiḍ ad asen-ten-rren les actions, quitte à ce que il se retrouve netta, teẓram les luttes yettilin, donc ur d-yettili ara l'augmentation du capital. D acu ara yilin? L'ouverture du capital. L'ouverture du capital, ça veut dire mačči ḥaca Mobilis ara d-iruḥen, tezmer ad d-truḥ une autre société, ama privé, ama public, une fois fixin acḥal les actions ara zenzen, acḥal i yuḥwaǧen deg idrimen, ad d-ruḥen, ad sersen wid yebɣan ad aɣen les actions. Donc, akka i tleḥḥu normalement. Donc, ça n'a rien à voir avec l'ouverture du capital, neɣ l'augmentation du capital. Tamsalt-agi Mobilis, c'est une vente d'actions. Donc, neɣ ur neqqar ara une vente d'actions, une cession d'actions, bla ccek, de CSA au profit de Mobilis. Tura mazal ur d-yeḍra ara s wudem unṣib, c'est des supputations akked leḥwayeǧ-agi d lhedra. Mais globalement, icuba-yi-d Rebbi nekkini, c'est en bonne voie. Tameddit-agi-ni akk-ya, mlaleɣ-d yiwen iqerreb, yeɛni, ɣer cwiya ɣer la direction la JSK, yenna-d c'est ulac akellex deg-s, c'est une procédure tetteddu, elle va être conclue, ad tessiweḍ ɣer wayakini, bac akkenni ad uɣal, amek i s-qqaren, ad tekcem Mobilis ɣer la JSK, ɛla ḥsab-is akken i t-id-yenna. Donc, ça corrobore, akken qqaren, ayen d-yettilin sya u sya. Donc, llan wid qui soutiennent lḥaǧa-agi-nni, l'essentiel, ad walin la JSK, elle est bien prise en charge, tesɛa idrimen, tesɛa ttawilat, tettqabal, yernu diɣenni lfayda n la JSK, akked lfayda même n ddula, bac akkenni la JSK ad tekki di la Super Ligue africaine, xaṭer tettraǧu la Super Ligue africaine, ilaq ad d-kkint kra n trebbuyaɛ, tmurt n Lezzayer deg-sent, uḥwaǧent ttawil ameqqran bac ad d-kkin la Super Ligue africaine. Ma truḥ akkagi d taẓawalit la JSK, avec des dettes, ṭṭlabat timeqqranin, yebloki même le compte bancaire, amek i tekcem, ur tezmir ara ad d-tekki i la Super Ligue africaine, u tamurt-nneɣ ad texṣer un élément, ad texṣer une équipe izemren ad d-tekki i la Super Ligue africaine, anda ad d-kecmen idrimen imeqqranen i trebbuyaɛ, u diɣenni ma kecmen di trebbuyaɛ, ad d-kecmen même i la FAF, i la Ligue, ad d-kecmen, ad rebḥen akk di lǧerra trebbuyaɛ ara d-yekkin di la Ligue, la Super Ligue africaine deg useggas akka ar zdat i d-itteddun. Akken teẓram, la CAF tfiksi-d d acu les conditions, gar les conditions-nni, ur ilaq ara ad ttun, ladɣa di la JSK, ur ilaq ara ad ttun belli ilaq ad xedmen, amek i s-qqaren, une équipe féminine. Ilaq ad xedmen yiwet n terbaɛt tulawin ara yetturaren le football, wa ad d-ikkint di la compétition akini. Donc, voilà, grosso modo, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad t-id-ɛiwdeɣ. Nekkini icba-d Rebbi, c'est en bonne voie. C'est vrai, il y aura toujours wid ur iqebblen ara aya, yettwalin akken nniḍen tilufa, mais malheureusement, d wakini, pour le moment, d tagi kan i d la solution ara iselken la JSK, axaṭer ma ulac, ur nettaweḍ ara ar tinna, akken qqaren yiwen lemtel, zleḍ ur yettferɛin. Yezleḍ yernu ad yettferɛin. Ad yeqqar nekki akka, nekkini akka, la JSK, uhadi, uhadi, meɛna tefles. Ulac idrimen. Ur tezmireḍ ara ad tuɣaleḍ d Ferɛun, ma yella ur tesɛiḍ ara lqewwa bac ad txedmeḍ Ferɛun. Xas akka yella Ferɛun dakini tura daki Tizi Uzzu, sbedden-aɣ yiwet la statue n Ferɛun dakini cacen-aɣ. Mais c'est pas suffisant. Winna mačči d wayen ara iselken la JSK. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Ur ẓriɣ ara, llan wid i d-ikecmen di le Top Chat, Muḥend Ayt Ɛli, lɛeslama-k, La vérité est que la JSK occupe l'avant-dernière place. Et non, je n'aime pas leḥwayeǧ akkenni i tettaruḍ, i d-turiḍ akkagi, les dénigrements, ur ttawin ara mebɛid les dénigrements, kul yiwen ad yettsemmi wayeḍ, yir awal, yir ayennat, non, takini xaṭi. Je suis pas d'accord yid-k. Voilà. Yenna-d winna JSK Identité, celui qui bloque l'avenir de la société, wallah ma iḥemmel JSK. Merci. C'est normal. I lweqt akini, ma ulac win, ulac, ulac rien, amek ara telḥu? Ad telḥu weḥd-s akkagi. C'est vrai, ma yella les joueurs ur ttwaxellaṣen ara, xuṣṣen yidrimen bac ad ttwaxellaṣen, neɣ à cause du blocage du compte, et cetera. Amek ara tettxelliṣeḍ s ucekkar, ara tettxelliṣeḍ les joueurs? C'est un vrai problème. Donc, tanemmirt-nwen, kemmlut, voilà, Coupe d'Afrique, donc il peut pas prendre la JSK. Amek akka Massi Sam, il est déjà Mobilis, il est avec l'équipe nationale et championnat et Coupe de la Ligue, donc il peut pas prendre la JSK. Ayen, il peut prendre, yezmer ad yawi plusieurs équipes, yernu tagi c'est une équipe, c'est une équipe du championnat. Hussein yenna-d, bonsoir, je souhaite bon courage à notre club. Winat Yusef yenna-d yelha Mobilis, ad d-yas la JSK, ad d-yawi tadrimt. C'est vrai, hein, tura, la JSK, c'est un produit, hein. Ad terbeḥ Mobilis, u ad terbeḥ diɣen ula d nettat. C'est, amek i s-qqaren, c'est gagnant-gagnant. On le souhaite, de toute façon, nekkni, JSK Amaziɣ d Ɛli, lɛeslama-k Ɛli, donc c'est mieux la société nationale à la JSK. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef temsalt-agi. Mazal ad ilin les débats ar zdat, ad tewqeɛ les fausses informations, il faut s'attendre à tout, mais nekkni nettabaɛ ce qui est palpable. Aṭas n wid i d-yeqqaren amek akka, zgelli mi d-xedmeɣ une vidéo, nniɣ-d, Ayat Mulud yenna-d awal belli Mobilis, donc, ad tekcem ɣer la JSK, atan yetteddu umcawar gar-as, le CSA, SSPA JSK akked Mobilis, ttemcawaren amek ara d-kecmen, ad d-tekcem Mobilis, wamek ara d-tekcem diɣen, parce que ils vont discuter les procédures, ad msefhamen akk tilufa amek ara d-ḍrunt. Donc, c'est des procédures, c'est pas uniquement, ya kan tkecmeḍ-d, awi-d ciṭuḥ n yedrimen, ya ad nebnut la JSK, non. Xaṭi, il y a une procédure, kul yiwen ad irespecti les clauses-nni, le contrat yestenyan gar-asen, voilà. Umbeɛd, bien sûr, imi ara d-tekcem la JSK, imi ara d-tekcem Mobilis à la JSK, ça ne veut pas dire kullec ad d-yeɣli ɣef uqerruy n Mobilis. C'est un actionnaire majoritaire, netta ara yeddirijin, vu le fait que Mobilis tesɛa lɛalaqat d waṭas n tamiwin, c'est une occasion diɣen i la JSK. C'est pas pour dire que je soutiens, non, que je suis contre, mais c'est une évidence. Ma twaliḍ une grande société comme Mobilis ad teṭṭef la JSK, ça veut dire, tamezwarut Mobilis tesɛa une influence. L'influence-nni tesɛa-tt, même avec des partenaires nniḍen i tesɛa, i izemren ad d-ikkin comme sponsor di la JSK. Donc, d rrbeḥ, ncallah, ara d-yilin s wayakini. Ma yella-d, ma l'affaire tfuk akkagi, c'est-à-dire ad d-tekcem Mobilis, ḥaca rrbeḥ kan ad d-yilin. De toute façon, c'est mieux que l'inaction, lhedra di les réseaux, d unat winna ur d-yettawi ara. Il faut passer à l'action. Ilaq la JSK ad tuqem, ad tqabel timsal i tt-yettrajun. Voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Tura, Ad nuɣal, bien sûr, azekka, ad nuɣal plus de détails, bien sûr, mkul ma yeffeɣ-d kra, ad t-id-nawi. Nniɣ-awen, ttuɣ ur d-kemmleɣ ara awal-iw ɣef, llan kra i d-ixeddmen les commentaires, nnan-ak tettawiḍ-d, ataya yedéclari-d wihina deg journal Compétition, et cetera. Nekkni, c'est des sources fiables. Un journal comme Compétition, c'est un journal sérieux, fiable. Llan wid ur t-iḥemmlen ara, mais c'est un journal qui fait un bon travail. Mais netta, le Buteur, malheureusement, le Buteur, apparemment, ur d-itteffeɣ ara. Donc, c'est un journal sportif, fiable, ils font un bon travail. Donc, nekkni, c'est une source identifiée. Mačči am ticki yiwen ad iyi-d-yini deg ubrid, neɣ ad iyi-d-yini la page JSK, JSK quelque chose, ad d-yawi une information, ma d lekdeb, ad tt-tawiḍ, ad as-tiniḍ, wala ad tt-id-wwin d ṣṣeḥ. Non, il faut, nekkni, en matière de presse, nekkni, le journalisme, ilaq une source identifiée. Même anonyme, ilaq ad tili identifiée ɣur-k. Ad yili yiwen ur d-qqareḍ ara anwa i k-id-yennan, meɛna kečč teẓriḍ aniwa. Donc, ṣṣeḥḥa i lexbar-nni. Donc, diɣenni, ilaq, mi ara d-tawiḍ asali, ilaq ad t-id-tawiḍ di tama yellan akka sérieuse, une page sérieuse, tzemreḍ ad d-tawiḍ une information deg-s, même c'est une page ur tessineḍ ara anwa i tt-yettadministrin, mais teẓriḍ belli ttawin-d isallen iṣeḥḥan, maɛlic, tzemreḍ ad ten-id-tawiḍ sous réserve. Tamezwarut, ilaq ad d-tiniḍ anta la page, tis snat, i lweqt i d-nnan, i lweqt i d-ssufɣen lexbar-nni, d acu la source-nsen, xaṭer même la page-nni ma tewwi-d une information, ilaq ad d-tefk la source-ines, ma tefka-d la source-ines, tzemreḍ kečči ad teṭṭfeḍ tilifun, ad tessiwleḍ i la source-ines, ad s-tiniḍ ma dɣa d ṣṣeḥ-agi d-yeffɣen, ad d-confirmiḍ. C'est comme ça, c'est ce qu'on appelle le recoupement. Akka nekkni, la presse, c'est comme ça. Donc, tura ad nuɣal azekka, ma yebɣa Rebbi, ma yella kra n wejdid ɣef temsalt-akini, ad nuɣal fell-as. Nettkemmil, donc, deg isallen-nneɣ, qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel isallen nniḍen ɣef i d-nḥawec ass-akini. Tanemmirt. Ad nuɣal tura ɣer la Coupe d'Algérie. Ad nuɣal qbel taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. Akken teẓram, la JSK ad turar nettat d la JSM Tiaret ass n lǧemɛa-yakini, dagi deg unnar umenzu n novembre, ɣef ssaɛtin uzal, à 14 heures. Akken teẓram, iḍelli la JSK txebber-d belli azal n 13500 les billets ara yezzenzen wid yebɣan ad iḥḍer timlilit-akini, 13500 billets. C'est l'équivalent, le stade complet normalement déclaré ɣer la Ligue. Donc 13500 les billets. Yeffeɣ-d ass-akini belli les arbitres n temlilit-akini n la Coupe 32e de finale, JSK, JSM Tiaret, les arbitres d Ɛezrin, umbeɛd ad t-id-iɛiwen Ḥaǧim akked Tizizwa. Voilà, Tizizwa, voilà, akked diɣenni Ɛutman Lamya d tameṭṭut. Le quatrième arbitre, dagini deg unnar umenzu n novembre, d tameṭṭut, qqaren-as Ɛutman Lamya. Akken teẓram tura, l'arbitrage ula d tulawin ttikkint-d di temlilin i d-yettilin au niveau national. Ad d-yili diɣenni temlilit ass n ssebt, dima dagi deg unnar umenzu n novembre, gar la JS Ɛẓazga akked la JS Gir n Beccar. Ad d-yili ɣef lweḥda d uzgen ara d-yili dagi deg unnar umenzu n novembre. Timlilit-akini ad tt-sselḥun les arbitres Kebbab, Mennaṣer, Ḥewwas akk Ben Wadaḥ. Ben Wadaḥ, d wikini, Ben Wadaḥ, c'est le quatrième arbitre. Di tama nniḍen, Aqbu, diɣen l'Olympique d'Aqbu, anda Murad Karouf atan yerza ar dihina ad ibedd ɣer terbaɛt akkin en tant qu'entraîneur. Donc l'Olympique d'Aqbu ad terzu ɣer Lmuludya n Wehran. Donc ass n lǧemɛa-yakini ad turar dihina deg unnar n Ḥmed Zabana. Timlilit ara yesselḥu umfarag Ɛwina, ad t-id-ɛiwnen Ɛemrun, Zerruga akked le quatrième arbitre Ben Abdallah. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef temlilit la Coupe d'Algérie. Ad tfak kan la Coupe d'Algérie, c'est la 22e, la 12e journée. D ass wis 12 n tilɣuɣa ara d-yilin ass n 29 novembre akini, ara d-ilint merra ass n 29 novembre. La JSK ad terzu ar Biskra, ad turar dihina di Biskra, deg unnar n 18 furar n Lɛaliya n Biskra ɣef 3 n tmeddit. Din kan, la JSK, bien sûr, match akini tamezwarut n la coupe, imahat c'est le déclic, akken t-id-yenna Yazid Yarican, imahat c'est le déclic bac la JSK ad tuɣal ad terbeḥ deg unnar umenzu n novembre. Umbeɛd, syin akkin, ad terzu ɣer Biskra, anda généralement txeddem-d un bon résultat dihina, la JSK. Donc, imahat ad d-terbeḥ. Umbeɛd timlilit-agi n wass wis 12 n tilɣuɣa, tettraǧu-tt s temlilit match retard, d akini deg unnar umenzu n novembre, ass n ssebt 3 décembre, la JSK contre le Paradou, d akini deg unnar umenzu n novembre. Donc, d wikini i d les matchs i yettrajun la JSK ussan akini. Donc, en une semaine pratiquement, ara d-ḍrunt leḥwayeǧ akini. D acu nniḍen ifi bɣiɣ ad d-awiɣ, bien sûr, de la Coupe du Monde. La Coupe du Monde ass-akini, akken teẓram, llant-d rebɛa temliliyin, yiwet akkagi tettkemmil tura, ur ẓriɣ ara ma tfuk neɣ xaṭi. Ad nwali ma tfuk temlilit taneggarut Belgique Canada. Ur ẓriɣ ara ma tfuk, ad tt-id-waliɣ ma tfuk neɣ xaṭi. Voilà, ur ẓriɣ ara dihina. Voilà. Dqiqa kan, ad nwali le match akini, la Belgique, le Canada. Ifuk, tfuk temlilit, neɣ mazal, mazal, attan terbeḥ la Belgique, yiwen yiswi ɣer ulac, zdat le Canada. I lweqt ideg ass-agi Lmerruk texdem ulac ar ulac nettat d la Croatie. Lalman ixesren zdat Japun sin yiswiyen ɣer yiwen. Tɛawed-as am tinna n Lezzayer en 82. Donc, le Japon i irebḥen sin yiswiyen ɣer yiwen ass-akini. Ma d l'Espagne tekrazi le Costa Rica sebɛa yiswiyen ɣer ulac. C'est le score le plus lourd jusqu'à présent i d-yeḍran di la Coupe du Monde akini i d-yettilin, akken teẓram, di Qatar. Tura, azekka, la Suisse ad turar nettat d Lkamerun. Kamerun, akken teẓram, isseqlalḥen Izzayriyen, imi terbeḥ les dernières secondes le match de barrage de la Coupe du Monde. Malheureusement, i d-yeǧǧan later d aṭas n wid i yeqreḥ lḥal aṭas, xas yeɛni le football, c'est le football, que le meilleur gagne, amer d lebɣi. Azekka ad turar la Suisse d Lkamerun, ad turar l'Uruguay akked la Corée du Sud, ad turar le Portugal akked le Ghana, le Ghana diɣen d tarbaɛt n Tefriqt, neḍmeɛ ad d-tawi un bon résultat, ad turar le Brésil, ad yurar le Brésil akked la Serbie. D wikini i d le programme ara d-yilin azekka, donc, lexmis 24 novembre. Voilà d acu i d-ḥawceɣ pratiquement i wass-akini. D acu nniḍen, peut-être ad awen-sɛeddiɣ kan ayen akini, Ayt Mulud, akka tettwalim dakini, Mobilis souhaite devenir actionnaire majoritaire. Akka i t-id-yewwi Ayt Mulud. Akken teẓram, Yarican di tama-s, yedéclaré-d, yenna-d les négociations avancent bien. Voilà. Donc, pour la billetterie, deg sakini i d-tessufeɣ la page officielle n la JSK, ur ẓriɣ ara deg mi bdiɣ srid ma yella kra i d-yeffɣen d ajdid ad t-id-nwali. Donc, la billetterie, voilà. Xaṭi, ulac d acu i d-yellan, donc, voilà la billetterie. Donc, en prévision du match qui se déroulera vendredi à 14 heures au stade 1er novembre, suite à la réunion technique qui s'est déroulée ce soir, iḍelli, hein, la direction porte à la connaissance de ses inconditionnels supporters que 13 500 billets seront mis en vente au niveau des guichets du stade le jour du match à 9 heures. Donc, ilaq ad teẓrem belli, amek i s-qqaren, la vente des billets ad d-ilint ass n lǧemɛa, axaṭer niqal nwulef ass n lexmis znuzuyen akka les billets, tikkelt-akini uniquement ass n lǧemɛa di tṣebḥit ɣef 9 d asawen. Voilà d acu ara d-iniɣ. Malheureusement, ad d-awiɣ awal diɣenni ɣef les accidents de circulation ussan-akini, dakini, di Tizi Uzzu, i 3 ayyam wwḍen leɛfu Rebbi rebɛa yemdanen, dont trois accidents, kul yiwen weḥd-s, rebɛa yemdanen yewwḍen leɛfu Rebbi à cause de l'excès de vitesse, et cetera. Daki Tizi Uzzu akked la périphérie. Amezwaru, akken teẓram, yella-d di tama-yakini, la sortie ouest n Tizi Uzzu, akka d-tettwalim dakini. Dɣa, donc, yella-d dinna snat tkeryas, kecment wway gar-asent, u kecment i snat tkeryas yellan stationnées. Wwḍen leɛfu Rebbi sin leɛbad, u sin blessin. Wid wwḍen leɛfu Rebbi d yiwet tmeṭṭut 39 iseggasen di leɛmer-is, wayeḍ d aqcic d amecṭuḥ, yesɛa 14 n lesnin, malheureusement. Iḍelli, ɣef lewhi n 6 d uzgen, dakini, i tama marché de gros n zik n Tizi Uzzu, yiwen umdan ileḥḥu, donc un piéton, telḥeq-it tkerrust dihina, u yemmut, yewweḍ leɛfu Rebbi sur place, leɛmer-is 58 iseggasen, ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen merra. Ass-akini, di tama diɣenni, rrif la nouvelle autoroute akini i yellan dakini, anda tella la casse, donc, dinna yiwen ilemẓi, 30 iseggasen d leɛmer-is, iruḥ-d s la moto, yemyewwat d yiwet tkerrust légère, donc, yeblisi grave sinna, wwin-t ar sbiṭar, malheureusement, yewweḍ leɛfu Rebbi. Donc, ttḥadaret, lḥut s leɛqel, u amara ad tettazzalem, ussan iɛeddan xedmeɣ-awen-id une vidéo di tṣebḥit, ruḥeɣ ad d-aɣeɣ ayefki, lḥaqiqa, ttṣubbuɣ lǧiha-yakini dɣa Saɛid Ɛmiruc, akka walaɣ tellement ttazzalen, tzemrem ad twalim la vidéo akka ciṭuḥ dakini di la chaîne akkinna, tellement ttazzalen, ammi dayen, xelɛeɣ akken nniɣ-as wellah ad as-id-ṭṭfeɣ une vidéo. Malheureusement, akkenni, deg yiḍ-nni, yeḍra-d ubaxix akkenni, anda wwḍen sin leɛbad, sin yemdanen, yiwet tmeṭṭut akk d llufan, 14, llufan, un jeune, neɣ un enfant de 14 ans, yewweḍ leɛfu Rebbi. Deg umkan-nni, walaɣ ttɣawalen, ttɣawalen di tṣebḥit, ayen yewwet ugeffur, amer d lebɣi ad leḥḥun s leɛqel. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ad ɛiwdeɣ plusieurs fois, wwiɣ-d awal ɣef wayakini. Ilaq, mazal llan kra ad d-xedmen des commentaires, qqaren-as nekki j'ai une, ttmileɣ ɣer tama neɣ tama neɣ tama nniḍen, xas yeɛni d lḥeqq-iw ad sɛuɣ mon point de vue ɣef temsal i d-iḍerrun. Meɛna j'essaye, ttṣeyyiɣ ad awen-id-awiɣ l'information. Ad ken-id-xebbreɣ. Ad twalim kunwi, mbeɛd ad tuqmem. Ad txeyyrem amek i tettwalim, ad twalim timsal, ad tfehmem timsal ar wanda tteddunt. U diɣenni ad teẓrem, qqaren-ak un homme averti en vaut deux. Donc, leqdic i xeddmeɣ, c'est pour vous informer. Llan kra ad d-kecmen, ad d-xedmen un message, ad d-qqaren tiswiɛin d yir awal, c'est malheureux, mazal ur fhimen ara d acu le rôle d'un journaliste. Le rôle d'un journaliste, c'est d'informer. C'est pas pour faire plaisir i tama neɣ i tama nniḍen, neɣ ad imil ar tama. D'ailleurs, un journaliste ma imal ar tama, ma twalam un journaliste imal ouvertement ar tama au détriment n tama nniḍen, winna il a écrasé, mačči kan il a violé les règles du journalisme. C'est l'indépendance, ilaq ad yettwali akken yettwali netta. D ixẓer avec, ilaq ad yebɛed akkagi, mačči ad iqarreb akkagi s wanzaren-is ar temsalt, il prend du recul pour mieux voir les choses, pour mieux apprécier les choses. Donc, voilà, malheureusement, mazal ad d-kecmen, peut-être ur ɣ-id-smeḥsisen ara, d ayfi ad d-ruḥen avec une arrière-pensée, ara wihin akka, wihin akka, wihin akka. Kteb kan, tiswiɛin avec des fautes yesseḍsayen. Mais maɛlic, on est ouvert, nekkni, en effet, akkagi i nettwaxdem, la carrière-nneɣ, mačči la carrière-nneɣ kan, ddunit-nneɣ, akkagi i tt-nesɛedda. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.